President Ruto nĩwaumya wĩtano kwa atongoi anyuve maie ũteti ũtee na maimũthũkũma mwene nthĩ. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa African Divine Church, Nairobi, Ruto nĩwasya atongoi ala me ivĩlanĩ nĩmaĩle kwĩka maũndũ ala mamũkonetye mwene nthĩ na kũmũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ĩtina wa ũu, nĩwatũngĩe atongoi kĩvathũkany'o mũvea evo Kimani Ichung'wah, ũla waneenea ũthaithinĩ ũũ, aikũlya atongoi methĩwe na ngwatanĩo. Lina Mũsangi ena ĩlivoti mbeange. Ũneenea kanisanĩ wa Africa Divine Church mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nũkũlisye ndongoi syĩie ũtee ũteti na kũnenga ũito kũmathũkũma ene nthĩ, othuthya ngwatanĩo katĩ wa atongoi. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ Kimani Ichung'wah. Ndugu zangu viongozi, sisi tuliopata nafasi hii, sasa maneno ya siasa tuweke kando. Hiyo maneno ingine yote tumemalizana nayo. Sasa tuungane. Na nawashukuru viongozi wamesema hapa. Mheshimiwa Raila Odinga alikubaliana na mimi tuungane, tuunganishe taifa letu la Kenya. Tuhakikishe ya kwamba tunapeleka taifa letu la Kenya mbele bila ya kujali wewe ni wa siasa upande gani, wewe ni wa mrengo gani, kwa sababu katika manifesto ya Azimio ilikuwa housing. Manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa housing. Manifesto ya Azimio ilikuwa mambo ya afya. Manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa mambo ya afya. Sasa mbona tusiungane, tutekeleze yale yaliyoko katika manifesto yetu, tubadilishe Kenya? Let us embrace unity as a nation. Whether we encounter challenges or whatever turbulences we encounter, we must always embrace national unity. Na Archbishop, I want to assure you that that is where all the people of Kenya are. Maũndũ makonetye ũiiti nĩ kana system nzaũ ya SHIF kwĩanana na Ruto nĩ kana kĩla mwene nthĩ nũkwĩthĩwa ũkwata ũiiti kwĩsĩla kwĩ system ĩĩ vala ũkũweta. Ona mwene nthĩ ũla ũte na vinya wa kũĩva akaĩvĩawa nĩ serikali. O ta ũu ndongoi syũneenea vata wa ene nthĩ kũkwata mbau system ĩĩ nzaũ ya SHIF. How heartless can we be? Na ndio tumesema katika mfumo wetu huu mpya, hakuna Mkenya atatolewa tena hospitalini ati kwa sababu pesa yake imeisha. Sasa tuko na mfumo ambayo itawezesha kila Mkenya atibiwe, asiwe na pesa, awe na pesa, because that is what a society, that is what our constitution demands of us as government. Ambao watu hupitia wakati ambapo unaenda kwa hospitali na huwezi kutibiwa kwa sababu hakuna pesa. Imekuwaje ya kwamba vile ilikuwa hapo awali, mimi si ni gavana wenu? Labda wewe unapata mshahara 10,000 ama hauna mshahara, unalipa 500. Mimi nalipwa milioni 1, pia mimi nalipa 500. Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Huu mfumo ambao umeanzishwa, and thank you, Bishop, because you have read it out very well in English. I wish wakati hiyo kungekuwa na mtu wa Swahili pia kutafsiri. Saa hizi mimi kama governor nitalipa asilimia ya mshahara yangu ili iweze kushikilia wale ambao hawana hiyo 500. Yĩngĩ, mũsumbĩ nĩwĩkĩĩthisye kana thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe wĩkumbĩlĩte isio imwe sya mũsyĩ ũũ mũnene wa Ilovi ta ũũthi kũthela ĩtina wa mũradi wa kĩw'ũ wa The Northern Collector Tunnel kũthela, vala isio mbingĩ syĩvo ila sya Lang'ata na Kĩvera syũthi ũkwata kĩw'ũ kĩtheu. Ile Northern Connector ambaye ilikuwa tunangojea miaka nyingi, tumekamilisha. Sasa 140,000 million liters of water, additional water, is now coming to this city of Nairobi. Wale watu wamekuwa wakihangaika hapa Kibra, kule Lang'ata na kwa sehemu zingine, now we are sorting it out, working with the county government of Nairobi. Hapa Nairobi, nyinyi mnajua, Nairobi River ni mahali chafu, takataka, mahali yenye uvundo. Mimi nataka niwaambie sasa, kuanzia wiki ijayo, tumeweka kandarasi to clean the Nairobi River. Ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi.